Assalamu alaikum. Maqoy internet mukhrijatsaga nagasan internet glitchit dashkhala diktsakhala siwar daayaqan yoya zirishun. Masira dedika khulshu tahan wain tqol dikabalu و مسيح دينا مل سنجت مشوش شغله интернет شغله تمسكوا خلقة كريمة خلقة شنخو شردو так сихвела просто и уже интернет чого журналист эллэг би сэн каху шумат сахалче кесоно дел хумат сахалче цахумха алцбохша ист арсоно кесоно дел пока информация мячун цундела цаи ситуацию и новостью духра хочвах даскуш лилш за водительский права щу Гатаев Мурат Богш, аварийна Ставропольский края Гергарнах Мубу Дуцага Мичаишт Орстол Хархайт Харбош из-за Берютол декабря Хилду Томар Тикант Ша Цейр Чишкар Хилла Кайтакант Хилла Цунцан Ши Хилла Ши машина حووشة مخ مشان زنستينا تاع رستوفي أو حووش ليش ريوني من ود تاع مشان زنستينا دهلوش الأوتوبوس دهل قاعد تسيري حوزة هايزن تانك أنت قطع مراد بوشن وتن ولد نستيلا ورتن تخلق لزنا تاك وشغل داسقيس يوليش دكانيا اللي تن جرجشنا خنا زيتشانا خوش در يشتكيها بان صراح 18 صراحة كانت دقة حقيقة وتصونغشنا تاخيتنا اشتحبه كنش تهان شغل دكتيزياتو تكتشكا تكوش دوشون شادق دالجيش دوال تكنتنا دالجيش دوال تن تيرشارنا دال مارشال دوال تن تيرشارنا دال إيمان صبر دوال ريكورتا هايزن وتووك أنتن لزينشونا دال مارشال دوال بوكسينغتن بوكخزين سنجو نوقع حوش خلهارشو لرلوش خلهارشو أليش ديخردو تاق вирюто декабря Москва и геолога разведочный университет тигахлага шунху шарду ок новость чуаха интернет чуа дукди цандуи и тигара та йол реальная информация цакоч дукнахи хыч дуквельнирсо 400 человек тавиган олшу 40 виган олшу 200 виган олшу Кейнс Билгал уж масвар ал Билгалсон кахаца Кейн цундел ас дучтол хума сейк хаэллэг душун ас шадек дучуга нагасан сүйк хаэллэга цануман тянис цахалят ас бохога нис хрдачун цундела сэн хезэг бедачун ас дучуг ас боккал бокду бохш ал утверждать тэшца дучун шадега тигаха нис хадиц рях نوختي خلبا تانيقا وإنستيتوت يربيجان universitet يربيجان غلغي ميلا ألسم خلبا تجا تاقا إشبو تشا دالات قويتش مؤخرة أفريقيا قويتش رقي تاعت ستودنت خلبا تج دالات يوا هوك شمغالي چونگر تравматический тапчаяккан үш ютсайд шо дасқыш көч үш сонис қияқта разрешение шол шил шей та иш разрешение хыч қиек хыч үш хочол лица дасқиса оқым хыркырдатыр хотя студент үшерите тапшниш лелу и сумцага цан шен хорду табан хылхырдук цериш лелу еше так та наркотикша Карина Бош, та литература Карина Бош, дючту ино и войны кегинах яхца Карина Ба, в Африке рицигет цаерга Карина Ба. Иштум докхар дабигнаша حديث ريح شابش تاخيات صباح حلوش خينا دكتور سيدوش لهتا حديث ريح توها توش جو جروبا يتا يتشت لهتا صباش تاق حالات شارخ تان كنت وشك ويستقلر نستلير ستان تليفون شو
шат экач мишбуш сотрудник шлил гуда эче ца информация отрабатывать аж дехкан душа шейла бахцер, ну цар улилина. Ну сырах дахьяца бах, шабиш хяца бах, делган этом. И цаду так طيوسول ديكابري حس يالقن عيلنا التوفيوفسكي شسي بوخش تيك تاع مهتاحة تاع يوق هتس أوتس أبشريتي أتشين هوستل أوكسوناخ гостиницу كريمايوش أوتس гостиницي كومندانتي تقمل الناس إز نوخشيو تو حديث ريحة يوق كيرتباخ أوتس كيرتاحة مسيت تبا إشتي هوستل سا гостиницу так шейчуаха нохчи алсан барба вайнах алсан барбах так кучан чуах барба нохчи тига кучуасан дукба царбах та именно хок цангастиница ха уйлен ялоксахта чулилхана хок цангастиница ялоксахта чулилхана жодук грубо чулилхана задерживать беш эрбош Давиган Баш, где-то около 70 человек. Куздрей иттаг хиллал иштнах бубарх табигнаш. Бакки зудриштя. Так смыситтус хаттер чунга кучунга халуч хана я халяча яттам цаиттам бахшай, но дадиган сыррал слата бина лата бина таки отпечаток ши серч ши там цель прибытия в Москву ши умшли ши ишайл та досиеш собирать дин из один сради придешь дахет собакуш ши цателетен хулуш так таган уполномоченный по правам человека Нурдиев Нухажисин заявление Гиннесун по этому поводу. Так цига дал мулаха юрист адвокат заниматься дирхер дук дал мула. Джо хашту цундуй хазнаяхсан джо сингат михамадуй. Но и худу милду элхэтче ишт по Москве профилактические мероприятия, еще ряду мероприятий, еще дают элбах само вполне возможно хелмек что цундел шашлил чахалер ушлил нагасан цега цауктул шлил шда цаха и ца новогодний хуман кесуш кетсуш белая муха деласун цахашун. Но шецега кидом дол шлил шда цаха забола нека да цаха лучше цега цедек шоле элхитерсун. Иш цаунду цега хелэг. Сон билгал цахашун цега дег. Сбо сейг хадис на гдючунас. Ну и ряду мероприятий шуэл хайл иштунду кецега. В любом случае, чего хашту цунду. Так бюритто декабря томара срах Симферополя, Крыма, его кецасинга тамбела, цега в кентия крымский татарши ошарлетта. Уша ок журналист Татьязин, Хумштя, там, возможно, передел сфер влияния Божьего, Хумшту Царязин, но из Багдадсба это Тигахиллага от Танохчичина, от Татарстанище, Цагергалу, Хиллабах, Юга, Ука, Татукна Шумшилша, Ахшдацерше товар из под реализацию, товар дизершен Элабах, Уко, Штахилича, Цаау и Ререл. وقوت شیم باش شرکال الا اشتونا دشخ تیشه تیشه اخچه دوچ وقا پد реализацию товар дел ден باخ تاك продукцию باقش انسوك حيالك так я и продукция ела продукты сельского хозяйства эларксук инсониская и товар هم дела وقارشي и даду ях канчулт яха и ахш дацалуш хиеди набах يو وقار ابرشات سديتشا اخش دالو ارچا اوقصا خرشخرچا تاخر نوخچي شيتان تماسيا نا اوستا ات تسرغيستخل وانق بعدك ديتشا نا واش تاتيش بيك بميغ مغار شو اشاش مغار تيش مي باتش بوشا تا هم داشين بوش بو ال
اشتباه نير باش شيء تاكي كم بينهما داتر باي لطبانا باتر باش نو كارا فيديو يو شغل ليل شتاي ارش دات شي فيديو يل سون بعدك ديك تلاقي واتساب شغل اشتاقين خريو تيجا اتاري تياش بياك بنا واتكي جيشنا غنيتن دا ورس تاخ ومسيتوس ورسا تاخت عني شيني دا بولني تقاتش وشي ولا يقو ولا بولني تقاتشو دا ديلغنا يتم تقولن قيرن باتباخ نو لازم بباخ جو اشتمدو تاق وقار تاني عيدلي اغورا عيدل دوش اغورا اتات ليلو ديشتو هم ليلو دو ال اشتحايلو ما دوكسيك تقتن انت ندان момент سقيديت سندات سونا جو سينجت مي انت كيرلنش يوش سينجت مي خامش بوش دال ديكنك دويل كوي مسارنا دال قيل يويلو زا بيخ بنادوش بوصول ناخ ميال حيزو چان اديك يوش مخوي